Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin, wal aqibatu lil muttaqin, fala udwana illa ala zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, wa asyhadu anna muhammadar rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa qudwatina wa uswatina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Yaqulu azza wa jalla: Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min nafsin la tashba wa min du'ain la yusma'. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Dumateng sedaya jamaah kajian Ahad pagi wonten ing Masjid Mukminah, ibu-ibu, bapak-bapak, muslimin muslimat ingkang mugi tansah dipun limpahi rahmat, barokah lan maunah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Terlebih dahulu mari kita senantiasa memuji Allah, bersyukur kepadanya atas setiap nikmat-nikmat, karunia dan anugerah yang paling mulia, yang paling agung, yaitu Allah memberikan kita nikmat iman dan juga kesehatan sekaligus kesempatan, sehingga bisa kita tasarufkan, kita manfaatkan pada jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, nggih menika jalan menuntut ilmu. Dikarenakan menuntut ilmu itu hukumnya wajib bagi setiap tiang Islam, laki-laki ataupun perempuan. Thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Menuntut ilmu itu satu kewajiban sebagaimana salat, sebagaimana puasa di bulan Ramadan, sebagaimana menunaikan zakat bagi yang punya kelebihan harta, sebagaimana juga menunaikan ibadah haji, apakah laki-laki maupun perempuan. Mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak, Allah senantiasa memampukan kita, menyehatkan kita, menguatkan kita untuk selalu menjalankan perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya. Amin. Salawat dan salam mari kita terus kita berikan, sampaikan dan sanjungkan untuk uswah hasanah, suri teladan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menunjuki umat manusia jalan kebaikan, jalan kebenaran, jalan kemaslahatan yang akan membawanya menuju tempat kenikmatan ingkang abadi, kenikmatan yang selama-lamanya, kebaikan yang terus-menerus tidak ada putus-putusnya, yaitu di surganya Allah Subhanahu wa taala bi syafaati nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ibu-ibu, bapak-bapak, pada pagi hari ini kita diberikan kesehatan, kemampuan dan kelancaran untuk bisa melazimi kegiatan kajian kita. Ingkang informasi ini pun kalau wau perdana ba'da Ramadan nggih, perdana. Maka di waktu di mana kita masih berada di bulan Syawal nggih, saya tidak ada salahnya, tidak ada aibnya untuk mengucapkan taqabbalallahu minni wa minkum salihal a'mal. Pripun jawabe? Taqabbal ya karim kulla amin wa antum bi khairin. Semoga Allah menerima amal soleh, amal ibadah kita di bulan Ramadan kemarin khususnya,
dan semoga Allah menjadikan kita orang yang cinta kepada amal soleh di sepanjang tahun, karena kita ini bukan muslim musiman, tetapi muslim sepanjang musim, nggih. Kalau muslim musiman itu nek pas musime ibadah yo ibadah, nek musime wis entek orang ibadah. Musim ibadah itu ya di bulan Ramadan. Bulan Ramadan itu banyak orang yang tiba-tiba berubah, tiba-tiba hijrah. Yang tidak sholat mau sholat, yang tidak membaca Quran mau membaca Quran, yang enggan bersedekah mau bersedekah. Tapi ketika keluar bulan Ramadan, ya wis rampung. Karena itu musimnya. Nek wis ora musim ya ora. Maka doanya tadi kulla amin wa antum bi khair. Sepanjang tahun, sepanjang masa. Semoga kita dalam keadaan seperti itu, dalam keadaan orang yang senantiasa cinta amal soleh. Nah, di bulan Syawal juga biasanya ibu-ibu, bapak-bapak ada tradisi. Saya katakan tradisi, bukan bagian daripada ibadah yang ketetapannya sebagaimana sholat, puasa, zakat, haji, baca Quran, sedekah, infak dan lain sebagainya. Tetapi ini bagian daripada muamalah, apa yang diistilahkan dengan halal bihalal. Ini kalau orang Arab dengar istilah ini guyu Bapak Ibu. Hayya Syekh halal bihalal apa? Sing duwe istilah nggih mung tiyang Indonesia. Tetapi Bapak Ibu, istilah ya hanya istilah. Wong Arab ra ngerti rapopo, sing paham awake dhewe. Tetapi substansinya, intine di dalamnya itu apa? Halal bihalal itu isinya ajakan, seruan untuk saling memaafkan. Saya napa mboten? Saya napa mboten Bapak Ibu? Berarti nek undangan halal bihalal ra teko terus pripun niku? Jarene sae. Ya, nembe repot ngoten nggih. Nama ya hanya sekedar nama, sepenting ora diyakini itu bagian daripada ibadah. Maksudipun ora dienekke halal bihalal itu kemudian saling memaafkan, saling memberi maaf untuk membuka hati dan kelapangan tidak dilangsungkan, mboten. Ra enek halal bihalal memberi maaf yo terus nggih. Mboten namung memberi maaf itu ketika halal bihalal tok setahun pisan. Ya kan bariki terus menebar dosa lagi, menyakiti hati lagi orang lain. Kan kok enek halal bihalal. Ini andalannya anten halal bihalal. Jadi bahkan menawi kula nate mendengarkan penjelasan setunggaling ustadz nggih. Kegiatan halal bihalal yang itu menjadi tradisi aja di negara kita, bagian daripada muamalah. Ingkang prinsipipun silahkan lakukan selama di dalamnya tidak ada perbuatan maksiat. Contohnya napa? Enek halal bihalal ning hiburane dangdutan koplo ngoten. Saya napa mboten? Mboten HP dadi ical kesaenanipun. Itu bahkan beliau membawa kaidah malayatimul wajiba illa bi fahuwa wajib. Sesuatu yang wajib kalau tidak bisa ditunaikan kecuali dengan mendatangkan yang wajib, mendatangkan sesuatu, maka sesuatu itu hukumnya wajib. Maksudnya ngaten, wong kuwi angel ngekei pangapura karo liyane nek ra dienekke halal bihalal, maka ngenekke halal bihalal wajib hukume. Lah nek pangapunten nggih Bapak Ibu, fulan A fulan B, fulanah A fulanah B, mungkin terjadi masalah ngantek neng-nengan. Neng-nengan niku mboten siji nangis terus dineng-neng ya. Neng-nengan niku maksudnya apa Bu? Mendel-mendelan. Ora uluk salam, tidak tegur sapa. Nesunan ngoten mawon nggih. Kuwi nek dikon kono kowe dhisik njuk ngapura. Kono kowe dhisik minta maaf. Ora bakal gelem, ora bakal mangkat.
Tapi nek kabeh dikei undangan halal bihalal mangkat nggih. Ora mangkat sengeni kancane nggih. Kowe iki ngopo? Ya ning omah ora lunga kok ora melu halal bihalal. Maka kan mesti apa? Datang. Maka di situ nanti akan diberikan tausiah, nasihat tentang pentingnya memberi maaf. Di antaranya Allah ngendikaken wonten surat Ali Imran nih. Wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Allah menciptakan surga yang luasnya seluas langit ditambah luasnya bumi sebagai tempat pulangnya orang-orang yang bertakwa. Jadi swarga niku dipun cipta menggih nggih panggenan wangsul kita tiyang-tiyang bertakwa. Nggih Bu nggih? Nah, pede men. Kok nggih ngoten berarti kaya wis takwa tenan ngoten. Nah, niki optimisme nggih Bu nggih, insyaallah menjadi orang bertakwa. Lah siapa orang yang bertakwa itu? Dijelaskan ayat berikutnya. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra. Orang bertakwa adalah di antara cirinya orang yang mau menyisihkan sebagian hartanya dalam kondisi lapang maupun sempit. Maksudnya nek pas longgar, pas duitnya akeh yo infak. Tapi nek pas dheweke wae butuh tetep infak. Nek pas longgar infake 100.000. Nek pas mboten longgar infake 1.000. Hanule dong glinding dhewe-dhewe ning. Tapi tetep infak. Alladzina yunfikuna fis sarri wad dharra wal kadhiminal ghaidh. Orang bertakwa itu cirinya menahan amarah. Wong sing senengane ngempet. Di antara ngempet yang baik, ngempet nesu. Enten ngempet sing boten apik, ngempet buang hajat. Pengen pipis, pengen niku diempet ora itu. Meskipun dalam kondisi sedang sholat. Mungkin ndak sholatnya genah ora khusyuk, sholat ngempet megol. Pengajian ngeten niki nggih. Nek pas ngempet hajat niku pamit mawon mboten napa-napa, mantuk ora bali mboten kula sengeni. Nah soalnya pamite jam 8 kurang 5 menit tok nggih, mungkin balik pun bubar. Wal afina anin nas nomor 3, orang yang bertakwa itu cirinya maafina anin nas, memaafkan orang lain. Wal afina anin nas, dan memaafkan orang lain. Orang yang memaafkan orang lain itu ada dua, ibu-ibu. Yang pertama, memaafkan karena diminta. Saya napa mboten? Saya. Kono dikei pangapura. Ditampa maafe lagi mangkat. Ya saya ngoten niku. Wong akhirnya memberi maaf. Tapi yang lebih baik sebelum diminta sudah memberi maaf, itu lebih baik lagi. Itu lebih baik lagi. Maka tradisi halal bihalal itu ya yang ada di masyarakat kita kalau murni, ya. Kalau murni isinya adalah sarana nasihat menasihati untuk mengislah, memperbaiki hubungan kemasyarakatan suatu warga, maka itu baik. Tapi nek mung isine sing penting temu-temu, ya, temu-temu malah sing digedhekke hiburane. Niku intine mengke malah mboten kecanda. Hiburane niku nek diantenke ya sing ringan-ringan mawon. Sing digedhekke kudu napa? Piye carane supaya mau saling memaafkan niku. Ya, niku ibu-ibu sebagai pengawal pembuka. Karena kita masih berada di bulan Syawal, umpami tasih enten RT, tasih enten kumpulan arisan, ada kumpulan arisan Bu, PKK, nanti dereng enten ke halal bihalal adakan bogo. Tapi intinya kalau mau saling maaf memaafkan. Wallahu a'lam bishawab. Ibu-ibu jamaah rahimakumullah, materi inti kajian enjan dinten menika
Kula sampaiaken langkung rumiyin dipun awali dengan pertanyaan. Ya, kedah dijawab nggih Bu nggih. Insyaallah jawaban saking pertanyaan kula niku mboten sah nggo mikir. Nggih, mboten sah nggo mikir. Mengke nek sing jawab dadak nganggo mikir, wah niku mengke kudu dites kecerdasane. Jenengan niku nek diaturi milih ageman pakaian yang baru dengan pakaian yang sudah lusuh rusak, pengen sing pundi ibu-ibu? Mikir napa mboten? Mboten usah. Usah mikir to. Klambi sing anyar karo sing lawas, tur elek, suwek-suwek, bedah bolong. Umpama napa niku jenenge gamis daster niku wis ngepir. Nekuk-nekuk niku malah apik jane nggih mlaku mentul-mentul. Pilih sing anyar, pilih sing alus, pilih sing apik. Jenengan nek diaturi milih daharan makanan yang mateng dengan yang basi, pilih sing pundi Bapak Ibu? Oh, mikir apa mboten? Berasa mikir. Nggih. Jenengan nek dikon milih omah sing ngadeg kokoh karo omah ambruk, pilih pundi? Ya ora mikir. Terus nek kan milih niki jenengan nek diatur milih surga kalau neraka, pilih pundi? Mikir napa mboten? Nek guru kon milih ora mikir, nglakoni niku ya. Mikir terus nggih. Maknane secara fitrah niku manusia menyukai kebaikan, membenci keburukan. Kula yakin mbok dibatin mawon mboten. Maksudnya nek pas kula napa kala wau kan milih surga karo neraka niku enek sing batin. Aku ku jane milih neraka. Nang neraka kok ketemu artis-artis. Enten sing ngoten niku, ada orang yang naudzubillah rusake luar biasa niku. Menantang Allah. Aku ora apa-apa mlebu neraka, engko ning kono ketemu artis-artis ya. Engko ning neraka ora klamben malah penak toh. Ora sumuk ngoten jare. Lah neraka iki kan panas, nek ora klamben kan ora sumuk jarine. Masyaallah, naudzubillah. Ini menantang Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nek kita pernah sering mendengar nasihat, ucapan itu doa dan harapan. Ucapan itu doa dan harapan, maka orang beriman itu berucap ngati-hati. Karena setiap ucapan itu mengandung doa dan harapan. Nek ucapane rapopo aku mlebu neraka, berarti pengajeng-ajenge dadi ahli neraka. Yo malaikat penjaga neraka yo ikhlas mawon. Kene tak anteni. Engko nek mlebu tenan, titenono ngoten nggih. Kita memilih surga daripada neraka itu ibarat kita memilih pakaian yang bagus. Kita memilih surga itu berarti ibarat kita memilih makanan yang matang. Ibarat memilih rumah yang tegak kokoh. Sedangkan ketika ada yang memilih neraka itu memilih nek panganan kuwi sing bosok, sing basi, pakaian itu yang kotor, pakaian itu yang jelek, rumah itu yang roboh, yang tidak bisa ditinggali. Nah, ibu-ibu ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Lajeng lah Allah niku napa namung sekedar mencukupkan bagi hambanya pilihannya. Lajeng ora enek usaha-usaha, mboten. Lah nek guru kon milih kemawon kabeh milih swarga nggih. Tetapi ketika kita memilih surga itu berarti sudah otomatis siap mau melaksanakan syarat-syaratnya untuk menjadi ahli surga yang bisa memasuki surga. Enten syarat-syarate.
Wong daftar ke anak sekolah mawon kudu nglumpukke syarate. Gur tuku gas niku lho saiki enek syarate. Tumbas bensin niku saiki enek syarate. Nggih. Niku njedheke wong tiyang saestu nggih. Nek ora nganggo barcode istilah saiki. Tuku solar ki mung dibatasi 100.000. 100.000 padahal arep kirim pasir ten tebih mriku 100.000. Durung napa mesti tekan gone. Nek wis mlebu daerah panggonane napa niku kirim pasir ra iso mulih. Tekan kono pas solar entek. Nggih. Golek pom bensin wangel lho mlebu desa. Ora kasake tenan. Wis nglumpukke syarate duwe kertu, duwe barcode, ceh dibatesi mung 300.000. Iki jane sing pinter, sing bodoh sinten to jane? Enten syarate. Termasuk wong urusan dunia yang remeh-temeh saja ada syaratnya. Apalagi urusan akhirat yang di sana selama-lamanya syaratnya ketat, Bu. Syaratnya ketat. Ning kudu kita sudah tindakke, harus kita kerjakan. Nek konsekuen dengan pilihan. Jangan menjadi orang yang menyerah. Ternyata syaratnya abote kaya ngono, ya wis qanaah wae tak mlebu sijine. Napa? Qanaah kok mlebu neraka. Mboten angsal. Dalam urusan akhirat, dalam urusan ibadah ora kepareng qanaah. Mila enten kaidah al-itharu fi ghairil ibadati mustahab. Mendahulukan orang lain dalam urusan selain ibadah dianjurkan. Antri tumbas sembako murah misalnya, nggih. Antri tumbas sembako murah. Ya, bar wong loro ngarepku kae engko terus jatahku. Ternyata jenengan ningali ten mburi mriku enten simbah-simbah, ada wong sing ngantri yang sampun sepuh ngoten nggih. Aduh, mosok ya tegel men to aku ndisi imbah kae. Ya wis, Mbah, jenengan mang mriki kula tak sing ten panggenane jenengan. Niku isar dalam urusan selain ibadah mustahab, dianjurkan, baik sekali. Nek enten tiyang ngoten niku napa enten wong aran kemakine, gayane ra butuh. Mayoritas pasti akan memuji. Umpama enten tiyang ingkang mencibir paling 1 2 3 4 5 6. Mayoritas akan memuji perilaku yang baik, akhlak yang baik, amal yang terpuji, nggih. Tapi kalau di dalam ibadah mamnu, mendahulukan ibadah itu dilarang. Contohnya apa? Berdiri di shaf yang depan. Kalau untuk laki-laki dalam sholat, enten shaf ngarepe longgar setunggal. Mangga jenengan mawon, mangga. Ora itu, kudu sik-sikan. Soalnya niki wonten ing urusan ibadah. Wis adzan ngasar, nggih, Nggih, dijak salat. Monggo ibadah. Monggo riyen. Kula mboten sah mawon. Enten napa mboten tiyang ngoten niku? Oh ya enek nggih. Tapi sekedhik wong 1, 2, 3, 4, 5. Wonge siji kancane pirang-pirang. Bahkan enten sing kebangetan niku wong arep mangkat salat dijak malah dhisik aku titip ae. Masyaallah. Aku titip ae. Jadi kono salat asar niate kon loro, ya, nggo awake dhewe karo nggo sing titip kala wau. Nggih. Memangnya masjid ki napa jenenge gedung pegadaian napa pripun nggo titipan-titipan ngoten. Nah, nek sampun kita sedaya konsekuen dengan pilihannya menjadi ahli surga, maka harus siap melaksanakan syaratnya. Nah, kalau sampai akan ten mriki syarat masuk surga
bagi wanita. Lah bapak-bapak rasa sik nggih. Sing teko kakak kadhae ibu-ibu. Tapi nek bapak-bapak purun mengke kanten diwalik ngoten mawon, ditambahi keterangan nih gampang kok. Tapi niki khusus ibu-ibu. Wonten ing hadis sahih riwayat Imam Tirmidzi lan Ashabus Sunan, Rasulullah bersabda, "Idza shallatil mar'atu khamsaha wa shamat syahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zaujaha qila laha udkhulil jannata min ayyi abwabin syi'ti." Surga itu ibu-ibu ada banyak pintu nggih. Surga itu ada penjaganya dan setiap penjaga surga itu ada banyak pintunya, di setiap pintu ada penjaganya. Penjaga surga namanya khazanah. Nek penjaga surga khazanatul jannah, nek penjaga neraka khazanatun nar. Kados ingkang dipun sebataken wonten Al-Qur'an surat Az-Zumar. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara, ayat-ayat akhir. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna 'alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadza qalu bala walakin haqqat kalimatul adzabi 'alal kafirin. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama yazumara. Orang-orang yang nanti menjadi penghuni neraka akan digiring masuk ke dalam neraka jahanam berombongan. Orang masuk surga dan neraka, orang masuk neraka niku besok berombongan Bapak Ibu. Ini mengajarkan kepada kita ojo seneng rubung-rubung, lumpuk-lumpuk karo wong sing duwe sifat calon ahli neraka ketika di dunia. Engko ndak di napa niku dikukut bareng. Maksudnya napa? Kita mereka sampun dipun gadai, dipun paringi sifat fitrah yang baik itu akan senantiasa berkumpul dengan yang baik. Nek mboten akeh terus ora oleh uluk salam, tukur sapa, ngrengewangi mboten. Tapi tidak boleh mendukung keburukannya, kemaksiatannya. Enten wong ngombe, wong main, ngoten. Lumpuk melu lumpuk kumpul ning kene ditakoni, aku ora melu ngombe, aku gur tek ning kene kok. Wong main. Aku ora melu main, aku gur ndelok tok, ndelok. Niku nek mangke enten patroli polisi, katut dikukut napa mboten? Katut. Alasane napa? Kula mboten melu main, kula mboten melu ngombe. Karo Satpol PP-ne ditampa napa mboten? Alasanmu tok. Lah nek ra melu kok ning kene ngopo? Kukut bareng. Maka berkumpullah dengan orang-orang yang baik. Wa qala lahum khazanatuha, maka penduduk penjaga neraka akan berkata kepadanya, kamu itu dulu sudah didatangi kebaikan, peringatan dan nasihat-nasihat yang lain. Semanten ugi wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Orang-orang yang menjadi penghuni surga itu nanti juga akan dimasukkan ke dalam surga berombongan. Kalau kita menjadi orang yang kurang baik Bapak Ibu, mungkin imannya kita masih tipis, sholatnya masih bolong-bolong, amal solehnya masih kurang, kumpullah kamu bersama orang-orang yang soleh. Mengke nek wong soleh niku dikukut diangkut, katut napa mboten? Katut. Katut. Ndak akan ditanya kowe iki gur kedokmu wae kumpul-kumpul karo wong apik. Mboten ditakoni, kukut langsung dimasukkan ke dalam surga bersama-sama orang yang baik. Nah, ibu-ibu ingat dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka wonten ing hadis kala wau dipun jelasaken ada orang yang masuk surga khususnya wanita
tidak hanya melewati satu pintu, tapi melewati banyak pintu. Semua pintu surga itu memanggilnya. Pintu surga yang dimasuki orang yang banyak puasa memanggil, duhai wanita solehah kene mlebu swarga lewat lawangku kene lho. Pintu surga yang dimasuki orang yang banyak sedekah akan memanggil dia. Wanita solehah, masuk sini loh lewat pintuku. Pintu sholat, pintu berbakti kepada kedua orang tua, pintu menyantuni anak fakir, miskin, yatim, pintu membaca Al-Quran akan memanggil wanita solehah tadi. Dipersilahkan untuk masuk surga lewat pintu mana saja. Mulia apa mboten Bapak? Mulia. Wong masuk surga lewat satu pintu saja itu sudah luar biasa. Tapi ini kok semua pintu surga mempersilahkan nih loh. Luar biasa. Nah, siapa sebenarnya wanita yang oleh malaikat, yang oleh Allah dipersilahkan masuk surga lewat pintu mana saja yang dikehendaki? Udkhulil jannata min ayyi abwabin syi'ti. Masuk kamu ke dalam surga lewat pintu mana saja, monggo. Lawang pintu yang dihias dari mutiara, monggo. Pintu yang dihias dari emas, monggo. Nggih, mboten namung lawang sing dihias nganggo kembang mitasi. Kembang mitasi. Tapi betul-betul perhiasan yang luar biasa. Itu adalah wanita yang menjaga 4, ibu-ibu. Setunggal, idza shallatil mar'atu khamsaha, apabila seorang wanita menjaga sholat 5 waktu. Syaratnya nomor setunggal, supados saged mlebet swarga saking lawang pundi mawon, napa Bu? Jaga sholat. Dijaga sholat nggih Bu nggih. Enek rewangan tetap sholat. Nah, memang lanjut kita terus piknik, terus napa meleh? Kesibukan napa meleh? Tandur, matun, kerja bakti, tetap sholat. Umpami jenengan izin pamit tak sholat sik niku. Rasa sholat bareng. Sing duwe hajat dukane ngoten niku napa mboten? Tok le mawon. Sing disingane niku pamite salat bar ki ora bali. Napa keturon, mboten napa-napa, kesel kok nggih. Jaga salat ibu-ibu. Sesibuk apapun kita salat. Pangapunten. Wong Islam ngakune Islam hari ini utawi waktu-waktu seperti ini ora salat niku minal kebangetan. Ya. Karena contoh orang yang sholat itu sudah sangat banyak sekali. Cah cilik sholat enten apa mboten? Enten. Yang sergap sholat dua wake. Cah nom sholat enten apa mboten? Enten. Wis tuwa sholat enten apa mboten? Enten nganggo banget niku. Artosipun apa? Orang yang melaksanakan sholat di segala umur ada. Mila nek alasane ngapa ora sholat aku jek cilik kok ora ditampa. Lah kuwi jek cilike sholat. Napa meleh alasane ngapa ora sholat aku wis tuwa kok malah saya ora ditampa niku. Justru wis tuwa ki gendang sholat. Wong sugih sholat enten apa mboten Bapak Ibu? Enten. Wong melarat sholat enten apa mboten? Enten. Dalam kondisi apapun, kowe dadi wong sugih, contone wong sugih ning tetep sholat akeh. Kowe durung sugih, arep sugih lagian nggih, arep sugih. Nggih. Mosok arep ngarani cek melarat nggih mboten. Arep sugih ngoten mawon. Niku tunggale sing sholat nah enten apa mboten? Enten kathah. Arab golek contoh sinten?
Wong sing omahe cedhak masjid salat eneng, wong sing omahe adoh masjid tetep salat yo eneng. Okay. Terus fasilitas salat masjid sakniki pun boten nenten sing ora apik. Orang beriman sudah sadar sekarang. Wong pom bensin wae didandani apik, mosok masjid ra didandani. Padahal pom bensin kuwi enten tiyang mlebu pom bensin ora tuku bensin, mung setor banyu. Alias mung pipis. Tapi insya Allah wong mlebu masjid niku kata-katanya sholat senajan gur pipis tok yo eneng. Ning mung 1, 2, 3, 4, 5. Yang masuk masjid untuk melaksanakan sholat, pengajian, baca Quran lebih banyak daripada yang hanya sekedar ke belakang pamit nunut ke WC. Lah masjid fasilitas sudah banyak. Angger tindakan mampir masjid mesti AC. Mantuk niku langsung gawe agenda piye masjid awake digawe AC. Niki kula kinteran nggih lagi-lagi to niki AC-ne. Awale nggih mboten neten niki. Karpete pun empuk-empuk nggih. Maksudipun untuk mencari iktibar contoh orang yang sholat di segala umur sudah ada. Ya, orang yang memiliki kesibukan apapun sudah ada. Masjid fasilitasnya bagus-bagus. Kok belum menjadikan orang itu sadar untuk sholat arep ngenteni kapan melih. Maka apa itu? Jaga sholat nggih Bu nggih. Kita secara pribadi dijaga. Ajak juga keluarga kita. Ya. Kalau ibu-ibu punya suami yang belum sholat, didongake, dinasehati, ampun dijolke. Kejam sekali, tak ijolke. Napa gak ada niat ngoten niku. Dinasehati. Berposisilah seperti Ibunda Asiyah, istrinya Raja Fir'aun. Wonten hadis dipun sebutaken, kamula minar rijali katsirun wa kamula minan nisa'i ila arba'ah. Oh, laki-laki beriman itu banyak jumlahnya. Laki-laki yang sempurna imannya itu banyak. Tapi perempuan yang sempurna imannya itu hanya 4. Maksudnya apa? Wanita yang awal-awal dimasukkan ke dalam surga. Salah satunya adalah Asiyah imra'atu Fir'aun. Asiyah istrinya Raja Fir'aun. Wanita mukminah sholihah yang diuji oleh Allah dengan memiliki suami yang jahat. Ya. Selama masih berstatus sebagai suami, ketika memerintahkan kebaikan wajib dikerjakan. Meskipun suami itu tidak sholat, tapi nek perintah apik, karena lo kumpul-kumpul rukun karo tangga, ngoten nggih, apik karo tangga, ditaati napa mboten? Taati. Tapi kalau diajak untuk maksiat, tidak ada ketaatan dalam bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada makhluk siapapun. Hatta itu adalah suami sendiri dalam bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jaga sholat. Ya, sholat yang kita kerjakan itu nanti akan menemui ujiannya, Bu. Ya. Orang yang ketika dalam kondisi longgar sholat biasa. Tapi nek uang pas sibuk-sibuke tetap sholat, itu luar biasa. Orang dalam kondisi sehat sholat biasa. Tapi orang dalam kondisi sakit tetap sholat, luar biasa. Orang dalam kondisi mukim tidak bepergian sholat biasa. Orang yang bepergian jauh tetap sholat, itu luar biasa. Ya. Dalam kondisi lapang maupun sempit, sholat tetap dijaga. Nomor kalih, wasomat syahroha, sampun kalampahan.
Dan yang melaksanakan puasa di bulannya, di bulan Ramadan, puasa wajib. Ya. Allah menuntut bagi para wanita khususnya menjaga yang wajib-wajib. Puasa ya yang wajib-wajib. Karena yang sunnah itu nanti ada syaratnya. Izin suami. Pamit lho Bu nggih. Pamit. Kula nek ora dipamiti ya ora kosok. Ngerti-ngerti aku poso ora ngomong. Pamit. Kecuali puasanya wajib. Puasa ganti. Puasa Ramadan sing ditinggalke kodok niku ora pamit ora apa-apa. Dan untuk wanita pasti nggih itu jatah. Kalau ada wanita yang puasanya komplit itu setunggal, nek ora wis sepuh monopos nomor kalih ngandhek. Nggih, ngandhek nggih. Napa niku? Bobot hamil. Ya. Nah, ini kula singgung sekedhik kaitanipun kalian mengkodok puasa nggih Bu nggih. Bagi wanita itu seringnya punya hutang puasa di bulan Ramadan. Niku nek pas napa mlebet wulan Syawal didhisikke poso wajibe, maksudipun bayar poso Ramadane napa Syawalane? Nyaur sing wajib rumiyin nggih ngoten nggih. Ning misale jenengan niku sadar posone wis tanggal 23 misale nggih. 23 Syawal. Berarti Syawale karek 7 dina. Ge utange 6 dina. Niku pripun? Syawal sik napa nyaur sik? Pripun? Ya, dirinci nggih Bu nggih. Dados miturut penjelasanipun para ulama meskipun menika perbedaan pendapat, tapi dikaitkan dengan waktu. Nek jenengan wis siap poso niku pas ten awal-awal bulan. Lekase angsal poso Syawal niku tanggal kalih Syawal. Tanggal 1 haram poso. Mbok niat jenengan ikhlas niate. Soalnya tanggal 1 bato kok poso man lontong itu ya. Nggih. Setunggal dinten niku mboten angsal poso. Hari kedua mau mulai puasa, monggo. Nek jenengan pun nawa itu akan memulai puasa tanggal 2 utawi tanggal 3, tanggal 4 masih pekan pertama niku jenenge wektune isih longgar. Maka dalam kondisi seperti ini, pripun? Sing didhisikke wajibe napa Syawale? Sing didhisikke wajibe. Jenengan nyarutang sing wajib sik, bar niku nyambung napa Syawal. Jek ketututan insyaallah. Lah ya apa terkoso? Utange 6 dina, Syawale 6 dina, 12 dina. Nah niku. Mula balesane mlebu lawang swarga ngendi wae nggih Bu nggih. Tapi nek lekasane poso niku pun kala wau nggih. Wis tanggal 23 Syawal. Niku dhisikne Syawale. Dahulukan apa? Syawalnya, karena puasa Syawal ya di bulan Syawal. Masuk puasa Syawal di bulan Dzulqa'dah. Artosipun apa? Puasa Syawal sudah hampir habis waktunya. Hampir habis waktunya. Dahulukan puasa Syawalnya, kemudian nyarutange engko ning wulan liyane ora apa-apa nyaur puasa. Tetapi tidak ada niatan untuk menunda-nunda, mboten. Seandainya nanti rampung Syawal nggih, rampung Syawal utang poso wajibe durung kelakonan terus dipundhut Allah. Insya Allah sudah diterima niatnya. Soalnya bar rampung Syawal iki tak lanjutke nyarutang. Ngoten.
Ya Bu nggih. Lajeng nomor 3, wa hafizat farjaha, menjaga kehormatannya. Menjaga kehormatannya. Kehormatan wanita itu ada 2 bagian Ibu. Ya. Ada yang ya istilahnya napa nggih? Ada yang besar, ada yang kecil. Piye niki arep menjelaskan iki? Ada yang besar, ada yang kecil. Sing kecil itu maksudnya yang lahiriah. Sing jenengan tutupi niku. Aurat wanita itu kecuali wajah dan kedua telapak tangan. Niku nek kula istilahaken aurat atau kemaluan yang kecil. Nggih, niku kewajiban Ibu Bu nggih. Kewajiban. Setiap kali jenengan keluar rumah pakai. Panas Ustaz, panas. Kalih geninin rokok sok ben panas endi? Karo srengenge saiki. Nyatane ibu-ibu wong tumut tandur tetep nganggo kudung enten apa mboten? Enten. Iki atlet angkat besi sing dek wingi viral niku dipaksakan nyopot kudunge ora gelem. Ora gelem. Dia mengatakan, apakah dengan saya tetap masuk kerudung ini saya memakai kerudung saya tidak bisa berprestasi? Akhirnya dia berkomitmen tetap pakai kerudung, bisa menyumbangkan 3 medali emas. Nyepelek ke wong Indonesia. Atlet voli, badminton, kerudungan enten. Sing kula dereng nate nepangen niku atlet renang. Kuwi kapan ya arep nganggo kerudung kapan ya? Ya alon-alon kok nggih. Alon-alon. Nek napa jenenge niku jenengan ibu-ibu olahraga renang nganggo kerudung niku angsal biasa, tapi nek dalam aturan nasional olahraga kejuaraan niku nganggo kerudung kula seharang-harang delok. Berarti usah deloke sing ora nganggo kerudung. Ya heeh. Dulu sak klebat mawon. Tetep nganggo kerudung Bu nggih. Niku kewajiban. Terus napa jenenge aurat yang besar yaitu farjun, pangapunten nggih. Ya kemaluannya itu. Ya yang halal hanya siapa? Ya hanya suaminya saja yang sah. Milaten gini surat Al-Mu'minun niku nggih, qad aflahal mu'minun walladzina hum li furujihim hafizun. Orang-orang yang beruntung itu di antaranya adalah mereka yang senantiasa menjaga kemaluannya, kemaluan besar maupun kemaluan kecil. Monggo dipun jagi. Nomor sekawan wa ataat zaujaha, mentaati suaminya. Kalau sampun kula singgung sedikit, selama memerintahkan kepada yang baik maka wajib ditaati. Rasulullah ketika akan seandainya boleh seseorang itu bersujud kepada selain Allah, seandainya boleh, maka aku akan perintahkan seorang istri sujud kepada suaminya. Karena apa? Karena besarnya kedudukan suami. Maksudnya pun apa? Hak suami, hak ayah, kepala keluarga untuk ditaati. Niku koyo-koyo nek oleh sujud kon sujud, tapi tidak boleh. Tidak boleh. Niki kangge pengibaratan mawon, nggih. Nggo apa gunane sujud ning ngarepe suami tetapi perilakune ora apik, sing dibutuhke ora sujute. Tetapi justru napa ketaatan. Kowe ora sujud ning ngarepe suami ora apa-apa ning taat. Ya. Taat. Lah niku sekawan Ibu nggih, kunci syarat untuk bisa masuk surga lewat pintu mana saja. Monggo dipun wangsuli sareng-sareng setunggal menjaga sholat, kalih puasa di bulan Ramadan, 3 menjaga kehormatan, sekawan nomor sekawan dilaksanakan nggih Bu nggih? Siap? Ikhlas? Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberi kita kekuatan lahir dan batin untuk
senantiasa menegakkan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala larangan-larangannya. Amin amin ya rabbal alamin. Demikian tausiah yang bisa saya sampaikan di kesempatan pagi hari ini, mudah-mudahan bermanfaat. Yang benar datang dari Allah, yang salah datang dari saya pribadi lan tipu daya syaitan. Pripun Pak, di doa napa tutup tamaja bermian nggih. Kula tutup sementara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.